Diolch yn ei weddio. Diolch yn y ti o ddiw am y fraint yma unwaith eto gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, tyr di'n plith tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 20, a ddolwn ddiw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. Emyn rhif 20 yw'n ni sefyll i'w chanu. Roes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau'r mis, sef Chwefror yr 20. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwneud i ganu tra'r ein heistedd emrif 243. 243.
Mae'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Mathew. Yr ugeinfed benod, Mathew, penod 20. Dechrau adnod 17. Mathew 20, adnod 17. Ac ar Iesu'n myned I fyny Jerusalem fe a gymerth y 12 disgybl o'r neilltu ar y ffordd ac y ddywedodd wrthynt, wele yr ydym ni yn myned I fyny Jerusalem, a mab y dyn a draddodir i'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion a hwy a'i condemniant ef I farwolaeth, ac y traddodant ef eu cynhedloedd i'w watwar ac i'w fflangelli ac i'w groeshoelio a'r trydydd dydd ef atgyfyd. Yna daeth mam meibion Zebedeus ato gyda'i meibion gan addoli a deisif rhyw beth ganddo, ac fe ddywedodd wrthi, pa beth a fyny? Dywedodd hithau wrtho, dywed am gael o'm 2 fab hyn eistedd y naill ar dy law ddeiau a'r llall ar dy law aswy yn dy frenhiniaeth. Ar Iesu atebodd ac ddywedodd, ni wyddoch wi beth yr ydych yn ei ofyn, a ellwch wi yfed o'r cwpan yr ydw fi ar yfed ohono, ach bedyddio ar bedydd y bedyddir fi, dywedasant wrtho gallwn. Fe ddywedodd wrthynt, diau yr yfwch o'm cwpan ac ych bedyddir ar bedydd yn bedyddir ag ef. Eithir eistedd ar fy llaw ddeiau ac ar fy llaw aswy, nid eiddof ei roddi, ond i'r sawl a ddarparwyd gan fy nhad. Fan glybu'r 10 hyn hwyas o'r asant wrth y 2 frodyr. Ar Iesu a'i galwodd hwynt ato ac ddywedodd, chwi a wyddoch fod peneithiaid y cenhedloedd yn tra'r glwyddiaethu arnynt, a'r rhai mawrion yn traw'r dirdodi arnynt hwy. Eithir nid felly y bydd yn eich plith chwi, ond pwy bynnag a fyno fod yn fawr yn eich plith chwi, bydded yn weinidog I chwi. A pwy bynnag a fyno fod yn bennaf yn eich plith, bydded yn was I chwi. Megis na ddaeth mab y dyn I wasanaethu, ond I wasanaethu ac I roddi einioes yn brydwerth dros lawer. Ac a hwy yn myned allan o Jericho, tyrfa fawr a'i cynlynodd ef, ac weled 2 ddeillion yn eistedd ar fin y ffordd, pan glwsant fod yr Iesu yn myned heibio a lefasant gan ddywedyd arglwydd y fab Dafydd, trigar ha wrthym. Ar dyrfau cyrryddodd hwynt, fel y tawent, hwythau lefasant fwy, gan ddywedyd arglwydd fab Dafydd, trigar ha wrthym. Ar Iesu safodd ac ei galwodd hwynt ac ddywedodd, pa beth awyllysdiwch ei wneithir ohono fi chwi, dywedasant wrtho arglwydd agored ein llygaid ni. Ar Iesu dosturiodd wrthynt ac y gyffyrddodd a'i llygaid ac yn ebrwydd y cafodd ei llygaid olwg a hwy a'i calynasant ef. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod ata ti ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau y dy fab ein gwaredwr ni yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch am bob un cyfle, am bob un oedfa, am bob un tro I ni'n gallu ymgynnull ynghyd ac yn gallu dod I alw arna ti. Yn diolch I bod yn gallu galw arna ti wrth I ni fod yn ein stafelloedd, yn ein cartrefi, wrth I ni fynd o le I le. Ond eto Dduw, mae yna rhywbeth arbennig am adeg pan I ni yn gallu dod ynghyd I addoli dy enw, yn dod I ti ac felly o Dduw I ni'n cyflwyno ein hamser yma I ti, y bydde di yn ein helpu ni fel dy blant yma I ddyrchafu dy enw di, I ganu dy glodydd, I ddiolch I ti am yr Efengyl sanctaidd. O Dduw, helpa ni nid yn unig I ddiolch I ti trwy gan a trwy weddi ac wrth I ni wrando ar dy air, ond I ddiolch I ti yn ein bywydau, y bydde di'n rhoi dy nerth I ni I fyw bywydau o ddiolchgarwch. Yn diolch I ti am yr holl fendithion. Rwy ti wedi rhoi I ni dy fod wedi agor llygaid ein heneidiau I weld ein pechod, I weld ein cyflwr, ac yna I ti ein dangos I ni ar hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom. Ac o Dduw, rwy ti wedi rhoi yr hodd o ffydd I ni I ymddiried ein heneidiau yn dy ddwylo di. Ac I ni felly yn diolch I ti. Yn diolch hefyd am dy addewidion I ni ar hyd taith bywyd. Tan bydd ein ffydd yn diflannu, pan bydd yn droi yn olwg, ac y cawn dy weld wyneb yn wyneb, dy fod wedi addo I fod gyda ni, i'n cadw ni, nerthu ni. O Dduw I ni yn gweddio felly y bydde di yn ein helpu ni yn ystod yr oedfa hon I ddiolch I ti am yr holl bethau hyn. I ni yn cyflwyno yr oedfa heddi a'r holl sil ac yn cyflwyno dy blant ar hyd a lled o wlad ac yn gofyn
i ti i gyfarfod ath blant, y rhai sydd yn dod i geisio dy wyneb i ddyrchafu dy enw, y bydde ti yn bendithio dy blant heddi, y bydd na bresenoldeb yn y mannau hynny lle maent yn ymgynnull, y bydd na dawelwch, y bydd na ymwybyddiaeth, y fod yr holl alluog yno gyda ni, dy fod wedi dod lawr i'n plith, dy fod yn tywallt dy ysbryd glân arnom. O Dduw, tywallt ysbryd arnom ni yma yn ystod yr oedfa hon. I ni yn gofyn y bydd pob un ohono ni yn gallu tystio i'r ffaith ein bod wedi profi o'th agosatrwydd ti tuag atom. Diogelan hamser hefyd i ni yn gofyn i ti gadw ni yn gorfforol o Dduw wrth i flinder naturiol corfforol ddod anllethu ni yn aml o Dduw pan yn dod i'r di. I ni'n gofyn i ti i gadw y blinder corfforol i ffwrdd. A bydde ti'n dod cadw blinder meddyliol i ffwrdd o Dduw pan mae pryderon y byd yma yn dod ar ein traws ac yn peri yn ystod oedfa o Dduw i ni feddwl am y pethau hynny yn hytrach na dy addoli di. O Dduw, rho'r nerth ysbrydol i ni i frwydro yn ystod yr oedfa i dy geisio di, i frwydro i dy ddyrchafu di ath addoli. Helpa ni yn hyn o beth o Dduw, nertha ni nawr cadw ar un drwg i ffwrdd, tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 228, pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod i maes, mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor gryf yw ei gariad a'i ras. 2:8 gen i sefyll i'w chanu.
Daw yn testyn o'r Efengil nôl Mathew, yr 20fed benod ac adnod 30. Mathew 20, adnod 30. Gweled dau ddeillion yn eistedd ar fin y ffordd pan glywsant fod yr Iesu yn myned heibio a lefasant gan ddywedyd arglwydd y fab Dafydd trigarha wrthym. Nawr yr oedd yr Iesu ar ei ffordd i Jerusalem ac yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen. Ac i ni'n darllen am Jericho fan hyn, roedd y tua 15 milltir i'r gogledd ddwyrain o Jerusalem yn ardal prydferth ac drost y blynyddoedd roedd amrywiol arweinwyr wedi adeiladau hardd, ysblenydd yno, theatrau, amphitheatr, roedd yna villas yna, baddonau yno. Yn naturiol yr oedd coed palmwydd yna, gerddi rhosod wedi gosod ac yn tyfu'n rhyfeddol. Tywydd hyfryd yn ystod y gaeaf, llawer y bobl yn mwynhau mynd yno. Ac eto nid yma bydde ar feddwl Crist wrth deithio, gan yr oedd yn gwybod y dioddef y byddai yn ei wynebu maes o law. Yn fuan iawn, yr oedd y groes yn prysur agosau. Y pris y byddai yn ei dalu am iachawdwriaeth eneidiau. Felly byddai'n gwybod yr hyn o'i flaen ac roedd hynny ar ei feddwl. Ond hefyd, y cyfan yr oedd yn ei brofi, yr emosiynau yma, yn gwybod yn llawn beth oedd o'i flaen. Yr oedd hefyd wedi trefnu yn ei ragluniaethau, mae dyma oedd y llwybr yr hodia a'r hyddi, ac fe ddangosodd ei faich dros eraill wrth weld y ddau yma wrth ymyl y lôn yn iachau'r deillio. Mae e'n sicr yn achos i blygu gerbron yr arglwydd, gweld ffyrdd Duw sydd uwch ein ffyrdd ni, y disgwyliadau sydd gennym ni, ond yma ar ochr y ffordd, falle bod ni'n meddwl pa rai sydd, chi'n meddwl mwrhau'n siŵr o ddod i gredu, achos chi'n gweld maen nhw wedi cael magwraeth neis, ac maen nhw'n gwrando, ac maen nhw ddim yn ddadleigar, ac chi'n meddwl felly, mae dyna'r math o bobl, chi'n meddwl siŵr bydd rhain yn dod i gredu, ac yna chi'n gweld ydyn nhw ddim. Ac yna chi'n gweld rai eraill, rhai na fyddech chi yn ei disgwyl. Mae'n rhyfedd bod disgwyliadau yn bosib, achos beth i ni yn darllen yng Ngair Duw, nad oes disgwyliadau dynol i'w gael. Mae'r cyfan yn ei ddwylo ef. Yma'r ochr y ffordd, yr oedd na ddau nad oedd wedi weld na'i ddilyn, ac maen nhw'n derbyn iachad. Mae'n adroddiad cyffroes iawn. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar Dallineb yr enaid, ac yna dwyfoldeb Crist, ac yna yn drydydd dyfal barhad y cleifion. Wel, yn gyntaf, Dallineb yr enaid, adnod 30, a gweled dau ddeillion yn eistedd ar fin y ffordd, pan glywsant fod yr Iesu yn myned heibio a lefasant gan ddywedyd arglwydd fab Dafydd trigarha wrthym. Nawr, ym mhob ystyr y gair, mi roedd cyflwr y ddau yma, o leia mi roedd na ddoi, allwch chi ddweud bod y ddau yma yn dod gyda'i gilydd ac yn gysur i'w gilydd efallai, ond ffaith bod yna ddau ddim yn neud y cyflwr yn llai trienus. Mi roedd ei cyflwr yn ofnadw. Nid oeddynt yn gallu gweld. Ond nhw'n dibynnu'n llwyr ar y synhwyrau eraill. I deimlo ei ffordd. Mae'n ddigon gwael meddwl am bobl sydd wedi colli golwg yn yr oes i ni'n byw yn ddi, gyda'r holl help sydd yna wrth law heddi. Ond yn yr oes honno, mae'n ofnadw i feddwl beth oedd bywyd fel i'r rhai fel hyn. I deimlo ei ffordd o le i le, mi fydden nhw siŵr o fod yn ddibynnol ar eraill hefyd. Ambell waith i ni'n anghofio am hyn. Mae cymeriadau yn amrywio yn dydyn nhw, ac mae yna rai pobl sydd yn eitha balch yn dydyn, i ni gallu bod yn eog y hyn, ac yn gwrthod help, achos i ni'n meddwl, sdim angen help arna i. Sdim eisiau neb i roi help llaw i fi. Dwi'n ymdopi yn ddigon da ar ben fy hunan, diolch yn fawr. Ac falle, i ni'n gwybod bydde help yn beth da, ac mae cymeriadau felly, dwi'n pob un ddim fel yna. Ond mae yna rai. Ond yn yr achos yma, y ddau yma, doedd dim dewis dyn nhw. Dychmygwch chi os o ran eu cymeriad nhw, bod nhw'n bobl balch. Ddim eisiau helpu bod nhw'n fodol yn annibynnol, bod nhw eisiau gwneud popeth ar ben eu hunan. Ond bod eu cymeriadau nhw fyna, bydd yna'n broblem arall iddyn nhw. Roedd rhaid iddyn nhw ddibynnu ar help pobl eraill.
Doedden nhw ddim yn gallu gwneud llawer ar eu pen eu hunan. Yn sicr yn ystod y dyddiau hynny. Wrth gwrs yn yr oes hon, mae yna lawer fwy o obaith yn does i bobl byw bywyd mwy annibynnol. Ond mae dal eisiau gosod pethau yn eu lle. A mi fydd yr rhain hefyd wedi dibynnu ar gardota i fyw i gael bwyd. Doedden nhw ddim yn gallu gweld i ennill bywoliaeth, i wneud y pethau syml bywyd. Doedden nhw sicr ddim yn gallu gweld rhyfeddod prydferthwch y greadigaeth. Ac felly mae'r broblem yn dwysau nawr. Nid yn unig maen nhw yn cael trafferthion corfforol, dyddiol i fyw. Nawr mae rhaid nhw ddibynnu ar bobl eraill i'w helpu nhw, ond i ni hefyd yn gweld nawr doedden nhw ddim yn gallu gweld y pethau ni'n ei weld. Mae yna gymaint i hybu rhywun i geisio Duw wrth weld y greadigaeth. Doedden nhw ddim yn gallu weld. Mi roedden nhw'n gallu arogli, mi roedden nhw'n gallu clywed. Mae e'n hyfryd nid yw, os cliw ganddoch chi i glywed yr adar yn canu. Mae e'n hyfryd pan ni'n dod mas o'r drws ac yn clywed côr yn canu yn y coed. Mae'r adar yn canu drwy'r amser. Ambell waith nhw'n canu trwy'r nos, rhai. Mae'n anhygoel, mae'n brydferth. O lle ni'n byw nawr, ni'n clywed tyllianod. Mae'n anhygoel. Mae'n brydferth i glywed tyllian a un arall yn ateb pen draw. Falle byddwch chi'n dweud, wel, roedd ganddyn nhw hynny. Bydde hynny yn ddigon, a tybiwn ni, mi roedd e. Mi roedd clywed yr adar yn ddigon i wneud i'r ddau yma geisio Duw. Ond doedden nhw ddim gyda'r fraint o weld prydferthwch y greadigaeth fel sydd ganddo ni. Ond yn ysbrydol, yr oedd y ddau yn ddall. Felly nawr, i chi gallu gweld, mae yna broblem ddirfawr yn does. Doedden nhw ddim yn gallu gweld i helpu eu hunan yn ystod y bywyd yma i wneud y pethau symlach. Ond hefyd doedden nhw ddim yn deall dim byd. Doedden nhw ddim yn gallu gweld. Mi fydden nhw siŵr o fod wedi bod yn chwerw. Dim bob un o'r reidrwydd, ond bydden ni'n tybio. Dallineb ysbrydol yn yr oes honno a dallineb corfforol. Mae e'n druenus. I fethu gweld y pethau yma oedd o'i blaen nhw. I fethu gweld na deall, nawr hyn yw ein cyflwr, a hyn a wnaeth i fethu gweld beth nath Crist drosom. Y fath drueni yn ddiweddar mae wedi taro fi'n fwy pan i ni yn byw yn y byd yma lle i ni i weld y dallineb. I ni'n gallu cofio nôl i'r dallineb roedden ni yn ei brofi cyn dod i gredu. Ac i ni'n gallu deall, felly ni'n gallu deall yr rhai anwylyd, yr rhai ni'n abod, a'n ffrindiau ni, yr rhai ni'n dod ar ei traws o ddydd i ddydd. Ond mae yna rhywbeth ond oes am trienni gweld cymdeithas mewn dallineb. I weld pobl, un ond ar y stryd y prynhawn hwn, wrth i ni weld nhw yn mynd i'w cartrefi, yn cael drws, yr rhain deffro ar bore Sul, neu falle 10 o'r gloch ac yn mynd allan i brynu papur newydd. Dim ystyried. Mae'r dallineb na ddim ystyried o un diwrnod o'r wythnos i geisio Duw. I ni yn sicr yn byw mewn oes, yn fy marn i fel petai'r dallineb yma, wedi mynd i ryw lefel arall. Mae yna rhywbeth am y tywyllwch yn yr oes i ni'n byw yn nawr. Falle mwy yn ystod y 10 diwetha, 5 mlynedd diwetha, o'n i'n wrth baratoi, mi roeddwn ni'n meddwl fel hyn, mae e fel petai llen dywyll arall wedi syrthio ar draws y wlad. Yn ysbrydol felly, dwi'n gwybod sy'n chi'n cytuno, ond mae e fel petai e. Mi roedden ni mewn tywyllwch erchyll, ta beth, pan ni'n meddwl am Gymru a'r holl fendithion a ble ni nawr, a'r difaterwch ysbrydol sydd wedi bod ers hanner canrif a fwy. Bellach, sicr, pan ni'n meddwl am ganrif ers y diwygiad diwetha, dros canrif, ond mae yna rhywbeth yn ystod y 5 mlynedd, y 10 mlynedd diwetha, mae e fel petai'r llen o angrydiniaeth wedi mynd yn fwy trwchus. Os ydych chi'n meddwl am llen, petai rhywun yn dod â llen ar draws ein gwynebau ni fan hyn, a bod ni ddim yn gallu gweld. Ond falle byddwch chi'n gweld rhyw fath o petai rhywun yn rhoi golau ymlaen, byddwch chi'n gweld y golau trwy rhywbeth o'r defnydd. Ond mae fel petai rhywun wedi rhoi tua 2 neu 3 o nhw ar ei bennau, neu falle un wir trwchus, fel blanced fawr ddi. Ddim yn gallu gweld dim, ddim yn gallu dirnad dim, ond nid yw e felly. Y llen o angrydiniaeth yma sydd ar ein gwlad ni yn sicr i ni, fi'n gwybod ni'n gallu siarad am wledydd eraill, ond siarad am Gymru, mae e fel petai y fath dywyllwch wedi dod dros ein gwlad. Llen o wrthod gwrando
ar unrhyw synwyr. Does dim synwyr cyffredin bellach yn y gymdeithas ni'n byw ynddi. Pan ni'n gweld daliadau pobl nawr, mae fel petai mae'r synwyr cyffredin wedi mynd. Mae popeth wedi mynd ar chwal. Mae yn sicr wedi mynd yn bell i ffwrdd o air Duw. Does dim byd agos i air Duw yn y gymdeithas ni'n byw ynddi nawr. Mae dyn yn ei Dallineb yn gwneud penderfyniadau. A hyn oll yn enw daioni maen nhw'n dweud, ac maen nhw'n galw ei ffyrdd nhw yn ffyrdd o ddaioni ac o gariad ac o ddefgarwch. Mae mor drienus. Gai ofyn i chi hyn, i'r Cristnogion yn ein plith, a yw eich calonnau yn torri, pan i ni yn clywed ac yn gweld yr hyn y mae'r byd yn ei wneud, a'r cyfan yn enw daioni a chariad. Mae i'r gwrthwyneb, ond maen nhw wedi gwrthdroi popeth, maen nhw wedi troi popeth ben i weired, ac maen nhw wedi ddim yn deall. Ond eto gyd maen nhw'n edrych arno ni fel bethau cyrn yn tyfu allan o'n pennau ni. Maen nhw'n meddwl, i chi mor greulon, i chi mor galed, i chi mor hyn, i chi mor llall, ac eto gyd i ni'n cyhoeddi gair Duw. Ac maen nhw'n dweud, na, dyma'r ffordd. Mae fel union fel bethau llen anferddi wedi cael ei taflu ar ben i pennau a dros i llyged nhw, a ddim yn gweld dim. Does dim synwyr yno. Mae fel gweld person dall yn cerdded ar hyd ffordd heb unrhyw gymorth. Dychmygwch chi, beth chi'n gweld rwy'n dall, mae'n amlwg fod y person yma'n dall. Ac nad oes na rywun i arwain y person yma. A does gan y person yma ddim ffon wen, a does gan o ddim gi i'w arwain ar hyd y ffordd, ac mae'n cerdded ar hyd y ffordd. Nawr, falle bod hwnna'n bosib ambell oedd os yn adnabod y ffordd ac yn ddibynnol ar ei cliw, efallai bod hwnna'n wir. Ond i chi'n gweld yr un dall yma'n cerdded yn sythig a drwbl. Dyw'r un yma ddim yn ymwybodol o hyn o gwbl, efallai bod y lôn yn brysur. Ac fe ddaw hwn yn fwy o broblem yn yr oes i ni'n byw yn ei nawr, i bobl dall, achos chi'n meddwl mae ceir yma sy'n rhaid trydanol, chi ddim yn ei clywed nhw. So dychmygwch chi nawr yn ddibynnol ar eich cliw, ac chi ddim yn mynd i clywed y car mawr mae'n dod heibio. Ond o leia nawr maen nhw'n ddigon swnllyd fel awr gyma nhw, ac fyddwch chi'n clywed. Ond falle bod hwn yn mynd i clywed, falle bod rhywbeth dros ei pennau nhw, clis yn gwrando rhywbeth. Chi'n meddwl, na, dwi ti ddim yn gallu gweld, mae'n bwysig gwrando, ac chi'n gweld nhw'n cerdded at drwbl. Efallai beth chi lan yn wlad, a bod yna glogwyn ac yn gweld rhywun dall yn cerdded tuag at ochr y clogwyn, neu at rhyw golcerth fflamllyd, a chi'n gweld, dyw rhaid yn arafu lawr. Odi hwn yn sylweddoli'r peryg? Be fyddwch chi eisiau gwneud? Mi fyddwch chi siŵr o fod, os oes yna unrhyw lefel o garedigrwydd yno chi, mi fyddwch chi yn mynd allan i'w helpu, i'w rhwystro nhw. Yn sicr, mi fyddech chi yn agosach maen nhw'n dod at beryg, mi fyddech llais chi'n codi mymryn mi fyddech chi nawr yn gweiddi. Fydde dim ots da chi os fysa rwy'n yn troi rownd. Bod yn yr ysgol bellach i chi'n fyna, os chi'n gweld rhywbeth yn digwydd, mi fyddwn ni'n gweld plentyn yn croesi'r lôn, mi fyddwn ni'n gweiddi. Yn fy mhenni fydd yn meddwl, falle bydd yna lythyr o gwyn, bod fi wedi codi'r llais tipyn bach yr uchel, neu rhywbeth wedi dychryn y gweddill. Na, maen nhw'n mewn peryg. Na roi fyny gyda beth bynnag, fydd canlyniadau hwnna, os fydd rwy'n yn cwyno, bod fi wedi codi llais tipyn bach gormod. Pam? Achos os ni'n gweld rwy'n mewn peryg, dwi'n mynd i weiddi mas. Dwi'n mynd i ddweud wrthyn nhw, mae yna lôn fyna, mae yna glogwyn yna, mae yna dan fyna, dewch o'na, dyna beth bydde unrhyw un caredig yn ei wneud. Tynnwch nhw'n ôl, pledio hwnnw. Gwrandewch, dewch o beryg. Ond edrychwch beth ddigwyddodd i'r ddau yma. I'r deillion yn yr hanes yma, adnod 31, ar dyrfa a'i cyrryddodd hwynt. Fel y tawent, hwythau a lefasant fwy, gan ddywedyd arglwydd fab Dafydd Sigar Hawrthym. Mae'n anodd dweud beth oedd achos y dorf yn ei tywelu. Mae fel betai'r dorf ddim eisiau helpu'r rhain. Doedden nhw ddim eisiau helpu nhw. Mi roedd y dorf yn dilyn yr Iesu ac yn gwybod beth oedd yr Iesu yn abl i'w wneud, ond maen nhw'n dweud wrth y ddau yma, byddwch dawel. Efallai, nid oeddent am iddynt dderbyn help, gan falle bydd hyn yn oedi'r daith ymhellach. Efallai meddwl bod y ddau yn amharchus yn y ffordd wnaethon nhw weiddi. Neu nid oeddent yn hoffi iddynt ei alw yn fab Dafydd, falle doedden nhw ddim yn credu hynny mae'r Meseia oedd yma. Ond beth bynnag oedd y cymhelliad i dawelu'r ddau yma, fe ceisiant ei rhwystro.
I rhwystro nhw rhag cael ei golwg. I rhwystro nhw rhag cael iachad corfforol ac ysbrydol. Doedden nhw ddim yn poeni am y peryg roedd y ddau yma ynddi. Roedden nhw'n rhwystro y ddau yma rhag deall pwrpas bywyd ac i fyw yn ôl y pwrpas y creadwyd. Dychmygwch ni yn ceisio rhwystro y dall rhag cerdded i berygl a nifer yn dod i fyny ac yn dweud wrthyn ni gadewch yr un dall i fod. Ond dyma be mae e fel. Dyma be dwi yn edrych ar gymdeithas heddi. Gadewch yr un dall i fod. Mae gan hwn hawliau i wneud ei benderfyniad ei hun. Byddwch yn dadlen ôl. Na, mae e'n ddall. Mae e mewn peryg. Neu fyddwch am iddo gael ei frifo beth bynnag a ddywed y sawl o amgylch. Byddwch chi ddim eisiau i hynny ddigwydd. Byddwch chi ddim eisiau i'r person mae frifo. Ond mae fel betai'r oes i ni'n byw yn ni'n dweud, na, gadewch iddo fod. Mae pawb yn sorto unan mas. Fe all hwn weithio mas i hunan. Mae ganddo fe hawliau, os yw wedi penderfynu, mynd ar ben ei hunan, geith e fynd. Mae bron dod i'r twptra yna. Mae e bron di dod i lefel o fewn cymdeithas, bod ni'n gallu dweud, gwnewch be bynnag fynwch chi, hyd yn oed os wneud y striwach bywyd yn llwyr, ac heb sôn am gamu dragwyddoldeb, lle mae gair Duw yn dweud yn glir wrthon ni, os nad ydych chi'n ceisio Crist, yna mi fyddwch chi'n dod yn wyneb ag ef, yn ni ddyfarn fe fydd natebolrwydd. A mae'r oes yma'n dweud, does dim fath beth a dydd y farn. O ble chi di dod? O ble chi di dod? Mae pawb yn cael byw fel y mynant. Dyna be mae cymdeithas yn dweud. Mae fel beth nhw'n dweud, fod yr hawliau yma gan y byd i wneud beth bynnag. I fyw fel y dymunant. Bod pawb ar hawl i wneud a dweud beth bynnag, cyn belled nad ydym yn dweud ei bod yn anghywir. Gan yn ôl y byd, nid oes gennym hawl i ddweud hynny. Mae'n anhygoel yn diw, mae'r rhagrydd yn anhygoel. Mae'r cymdeithas yn dweud geith unrhyw un byw fel y mynant, ond does dim hawl da ni ddweud, does dim hawl da ni fyw fel i ni moyn. Os i ni eisiau dweud bod rhywbeth yn anghywir, does dim hawl da ni. Ond mae gan bawb arall hawl i neu beth y mynant. Dwi ddim yn ei synwyr nag yw. Sdim hawl da ni godi'n llais ac i ddweud mae hwn yn anghywir. Ond mae gan bawb hawl arall, pob un arall ar hawl i wneud beth bynnag fyna nhw, ar wahân i ni. Sdim hawl da ni ddweud fel hyn ag y mae. Dyma be mae gair Duw yn ei ddweud. Sdim hawl dweud be mae gair Duw yn ei ddweud, ond mae gan bawb arall hawl i ddweud bod gair Duw yn anghywir. Sdim ots am na, gewch chi ddweud na faint bynnag mynwch chi. Os ych chi eisiau dweud bod gair Duw yn gelwydd, nad oes na Dduw, bod ni gyd i dod o fwnciod a bod na ffrwydiad mawr wedi dod, a bod byd rhyfeddol fel hyn wedi digwydd, datblygu, esblygu dros y blynyddoedd. Perffaith hawl i ddweud hynny, ond does dim hawl da chi ddweud bod hwnna'n anghywir. Mae'r rhagrydd yn rhemp. Mae'n anhygoel. Mae e fel, a mae'n mynd yn waith, mae fel bethau llen anferthu wedi daflu. A nawr, mae'r waith yna, mae wedi cael ei wasgu lawr ar ben y bobl yma. Ac felly mae'r holl synwyr wedi mynd. Does dim synwyr o fewn cymdeithas. O'r fath drieni, mae'n dorcylonus ond yw e. Mae'n gyflwr amhosibl. I ni ddim yn gallu wneud dim. Ond nid yw'n wir. Allwn ni drafod a dadle a pregethu a newn ni ddim byd. Does dim gwahaniaeth yn mynd i fod. I ni'n gwybod rhaid iddo fe fod yn waith o ddifri. Rhaid i Dduw i weithio. Rhaid i Grist weithio. Ni'n gwybod hynny. Ond o'n i'n gwrando ar bregaeth gan Dr Martin Lloyd-Jones ac oedd e'n disgrifio yr un math o beth ac ni'n gweld nawr, ond roedd y pethau hynny'n cychwyn tua 60 mlynedd yn ôl. Dim ond cychwyn oedd y math yma o bethau yn digwydd o fewn cymdeithas. Ac fe ddwedodd mae'r sefyllfa mor driennus, un ateb sydd, diwygiad a raddfa anferth. Ble i ni nawr? Mae wedi mynd y tu hwnt, yn diwy bron iawn i ni. Mae bron iawn wedi mynd mor dywyll. Fedrwch chi ddim dychmygu neb yn dod i gredu. O fewn cymdeithas nawr i chi meddwl pa obaith sydd.
Os oedd yn dweud 60 mlynedd yn ôl, ac roedd pethau mor ddiniwed, ond o'n nhw'n dechrau dod, yn dechrau newid, oedd y llen yn dechrau mynd yn fwy tywyd. Ond nawr mae fel petai pob lefel, dyw'r cymdeithas ddim hyn o'n gwybod dim byd am ffordd yr arglwydd, dim byd am atebolrwydd, dim byd am dduw holl alluog, sanctaidd perffaith y byddwn ni'n atebol ger i fron. Ddim yn gwybod dim am fywyd ac am farwolaeth ac am waith yr arglwydd Iesu Grist. Ddim yn gwybod dim. Mae e fel petai yn amhosib. Roedd y ddau yma'n ddall. Doedden nhw ddim yn gallu gweld dim, a dyna yw cyflwr yr enaid. Ond mae fel betai'r cyflwr yma wedi mynd yn fwy truenus. Os yw'n bosib fod yn fwy dall na dall, nawr dwi'n gwybod yw e ddim, achos os chi'n dall, chi'n dall. Ac yn ysbrydol, os chi'n dall yn ysbrydol, chi'n dall yn ysbrydol. Ond mae yna ryw ymdeimlad yn does. Mae yna ryw lefel o bechod ac anghrediniaeth a codi dwrn i fyny at Duw. Mae e fel petai'r tywyllwch yn erchyll. O, mae'r broblem yn anferth. Ac mi roedd cyflwr y ddoi mewn druenus hefyd. Wel, dwyfoldeb Crist yn ail. I ni wedi crybwyll yn barod, nid hapa damwain fod yr Iesu yn rhodio ar hyd y ffordd hon. Ar yr union adeg yr oedd y ddau yno. Nawr, dydyn ni ddim yn gallu deall rhagluniaethau Duw, ond beth i ni yn gallu wneud yw plygu, rhyfeddu ac addoli. Yr oedd y ddau yno. Dyna gys eisiau ni wybod. Allwn ni ddim esbonio'r peth. Ac o ran y gynulleidfa yma, i chi yma nawr am ryw reswm. Mae'r ffaith eich bod chi yma nawr, efallai rhywun yn gwrando ar y we, efallai am y tro cyntaf, nid hapa damwain yw un yn gwrando am y tro cyntaf ar y we, nag yw, dwi ddim yn hapa damwain, nag yw. Ni ddim yn, bod nhw'n meddwl mae hapa damwain yw e, bod nhw'n meddwl, na i just fynd o un lle llall ac yn digwydd gweld capel y Rhath ac yn clicio ac yn clywed bod nhw oedfa, meddwl pwy mae hwn yn meddwl yw e, neu edrychwch yn hwn yn pregethu, sa'n ni wedi gweld dim byd o'r fath yn yr oes yma, beth yw hwn, beth yw pregethu, a dyn nhw ddim yn gallu ddeall, neu falle bod rhywun wedi clywed a wedi dechrau meddwl ac yn meddwl, wel, na i fynd i wrando, nid hapa damwain bod chi'n gwrando nawr. Os oes rwy'n yn gwrando nawr, neu falle fydd yr oedfa yma, bydd nhw'n gwrando mewn 5 mlynedd, yn mynd nôl i'r archif ac yn gweld ac yn clywed y bregaeth. Nid hapa damwain fydd ei bryd hynny. Fe fydd rhaglun ieithau Duw yn trefnu i'r rhai sydd fod i wrando ar yr adeg iawn. Y ddau yma wrth ochr y lôn. Ac yr oedd y neges, allwch chi ddweud yr union beth falle sydd ei hangen ar y gwrandawyr. Dyna i chi'w cyffro. Dychmygwch chi nawr, yr eiliad yma'n gwrando. Efallai ddim hyd yn oed yn ceisio. Efallai yn gwrando ar yr oedfa i feirniadu. Ac yna, fel digwyddodd ar y lôn yma o Jericho, presenoldeb dwyfol Crist yn agosau. Efallai mewn stafell, efallai ar y tren, llys ffonau, ar y we, gweld oedfa, gwrando, falle'n siarad Cymraeg, falle ddim, darllen y geiriau ar y sgrin, falle'n deall yr iaith. Ac yna'n sydyn iawn, mae'r disgrifiad yr union tywyllwch yma nhw yn ddi, yr union eiriau yr oedd yn rhagluniaethau Duw, fod nhw fod i wrando ar yr eiliad yma. Ac yna fod presenoldeb Crist yn dod ger i bron ar y tren, ar y bws, yn yr ystafell, ar y lôn, yn y car, ble bynnag maen nhw'n gwrando, neu yn yr oedfa yma, efallai wedi dod yma heb unrhyw fwriad i gredu, ac i chi meddwl, na, dwi ddim yn mynd i gredu heddi, achos mae gen i wythnos prysur o bechod i wneud wythnos nesaf, sa eisiau credu nawr, fe na i gredu maes o law, sa eisiau neb yn cyfyngu fy hwyl i wythnos yma, na i adael am ymryn bach, ac felly mae presenoldeb Crist yn agosau. Yr ychydig yr oedd y ddau yma yn ei wybod, yr oedd yn ei gwybod mae mab Dafydd ydoedd y Meseia. Yr oedd nhw wedi deall gymaint yna. Nhw wedi deall mae hwn oedd yr un a ddawyd ers dechrau'r byd, ac fe ddaeth i achub dyn o'i bechod. Efallai bod nhw wedi clywed cynnwrf yn y dorf pan glywsant fod yr Iesu yn mynd heibio. Nhw wedi clywed. O'n nhw'n gwybod pwy oedd yn mynd heibio, ac roedden nhw'n gwybod digon i wybod mae hwn yn arbennig, mab Dafydd. Efallai dim ond ychydig y clywsant amdano, ond o'n nhw'n gwybod digon. Sylwch sy'n eisiau chi gwybod popeth. Ond mi eisiau gwybod rhywbeth. Ond digon fan hyn,
Fod hwn yn iachau, ac os yn gallu iachau, pam na lle ei iachau nhw. Os yw Iesu Grist yn gallu iachau, oedd y ddau yma meddwl, wel, pam nad yw yn gallu iachau ni? Beth am i ni drio? I'r sawl sydd yn deheu, sydd wedi bod yn anobeithiol, i glywed bod un o bosib yn gallu achub, iachau, mae hwnna'n ddigon yn diwedd. Os ych chi'n gwybod, os oes rhywun yn dioddef o af iechyd erchyll ac wedi dioddef ers cyfnod, efallai'n angheuol felly, ac ych chi'n clywed bod na lygedyn bach o obaith, os ewch chi fan hyn, os newch chi rhywbeth arall, os gymerwch chi hwn. Fe fydd rheini'n trio, fe fydd nhw'n fodlon gan amla, mae yna obaith i wella, mae yna obaith i cael iachad. A dyna beth oedd y ddau yma. Mi roedd rhain wedi bod yn ddall ac yn byw bywyd slawd, bywyd anodd, bywyd unig. Ond wedi clywed bod yr Iesu yno, bod hwn wedi gwneud rhyfeddodau, falle'n gwybod hynny, yr oedd hwn wedi cyflawni'r proffwydolaethau a wneithbwyd amdano, yr oedd e wedi achau cleifion dirib, so fel pam na fydde mae'n gallu achau ni, bydden nhw wedi meddwl. Yr oedd hwn wedi gallu bwydo miloedd allan o chydig bysgod a bara. Yr oedd yn gallu tawelu'r moroedd, y gwynt a'r glaw yn ei fyddhau iddo. Os yw yn gallu tawelu'r gwynt a'r glaw, ydy yn gallu iachau ni, agor ein llygaid ni i weld. Dyna beth nhw'n meddwl, siwr o fod. Oes posib iddo edrych arnyn nhw? Popeth fyddant wedi glywed, hyd yn oed yr atgasedd a ddangoswyd gan yr Iddewon at yr Iesu a pethau drwg a ddwedwyd amdano. Mi fyddai'r ddau yma wedi meddwl yng nghanol yr holl feirniadaeth ohono, mae hwn yn un sydd yn honni gallu gwneud gwirthiau. Rhaid bod gwerth galw. Dim ond un canlyniad gall fod yn yr achos yma wrth gwrs, i ni'n gwybod hynny. Yr oedd y cyfan wedi drefnu cyn ffurfio'r byd. Yr oedd Crist yn abl i iachau. Yr oedd Crist yn ewyllysio iachau. Yr oedd wedi trefnu y byddai yn iachau, a dyna wnaeth. Nid unrhyw arweiniwr crefyddol arferol oedd Crist. Beth ni'n deall fan hyn? Yw mab Dafydd, mab Duw, y Meseia sydd fan hyn, mae e yn abl i iachau, mae e eisiau iachau. Mae eisiau iachau yr enaid, dyna pam y dath e. Ac mi roedd y ddau yma'n llawn cyffro bod Crist, mab Dafydd, y Meseia yma yn cerdded heibio. O, beth am i ni alw allan? Mae yna obaith fan hyn. Mae yna obaith am fywyd, mae yna obaith am iachad. Felly'n drydydd yn olaf. Dyfal barhad y cleifio. Mae hwn mor gyffroes. Gall rai anghofio cyfrifoldeb dyn pan yn pwysleisio sofraniaeth Duw. Dyna'r peryg yn diwedd. Pan ych chi'n pregethu'r Efengil, ych chi'n pwysleisio sofraniaeth Duw, dyw e ddim yn waith dyn, ond mae yna gyfrifoldeb ar ddyn hefyd. Ac yn aml i ni'n dyfynnu Eseia 55 adnod 6, ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelfwch arno tra fydd yn agos. Wel, os fi oedd na adnod, mae'r adnod yma'n arbennig ar gyfer y ddau yma. Roedden nhw ar ymyl y lôn. Roedden nhw'n agos i'r Iesu. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael ef. Ma nhw. Gelwch arno tra fydd yn agos. Be wnaethon nhw? Galw arno. Mi roedden agos. Dyna i chi ddoeth i neb. Nathon nhw'n union beth oedd Eseia'n dweud ydyn nhw'n wneud. Petai nhw wedi aros ble roedden nhw'n gynt, ni fyddant wedi clywed yr Iesu yn agosau. Ni fyddant wedi galw allan am help. Ond na, roedden nhw yn y fan ar lle. Dyna'r wers. Dyna chi fater o weddi nawr i ni yma sydd yn blant i Dduw, y byddai'r arglwydd yn arwain llwybr nifer at y fan lle gellir clywed yr Iesu'n siarad â hwy. Nawr i ni'n gwybod, fe allai ddod ag argyhoeddiad o bechod i rywun mewn cae yn bell o unrhyw beth, ac yn dod i gof adnod a dysgant pan yn blant, neu a ddarllenw nhw ar wal capel. Ni'n gwybod hynny, ac y mae Duw yn abl. Ond dal ein gweddi ni yw hyn, y byddant yn dod wyneb yn wyneb â Christ ar Efengil. Ac yn dod i'r man y bydd yr arglwydd yn agos ger llaw yn rhodio hyd y llwybr. A dyma her i rai yma, gwnewch y mwyaf o geisio Iesu Grist. Ewch i'r mannau lle gallwch chi glywed amdano. Clywed ar hyn a wnaeth Iesu Grist trosoch chi, dyna'r beth gorau i wneud. Os ych chi eisiau cyngor, ewch i'r cwrdd, gymaint ag ych chi'n gallu.
Peidiwch â gwneud esgusodion trwy'r amser. Os oes rwy'n yn gwneud esgusodion trwy'r amser am beidio mynd i'r cwr, does dim syched na newid am gyfiawnder arnyn nhw. Mae hwnna'n amlwg, ond os dyheuad yn eich calon am yr iachad yma, beth yw'r cyngor gorau? Dewch i'r cwrdd. Dewch i'r oedfa. I glywed am yr hyn a wnaeth Crist drostoch chi. Cewch hyn yn ei air, yn y cwrdd ar y we. O na fyddwch chi'n dod at y man gorau I glywed. Mae'n mor bwysig. Dewch, ceisiwch, peidiwch â chroi eich hunan yn y mannau lle ni chlywir. Dyna be mae llawer yn neud. A pan I chi wedi dod at y fan cywir, tybiwn y byddai hynny I ddau dall wedi cymryd tipyn o ymdrech. Meddyliwch am yr ymdrech yr oedd i'r ddau yma. Yr oedd yn ymdrech iddyn nhw. Mi fydden nhw wedi falle teimlo I ffordd. Gwrando ar y dorf, yr oedd yn ymdrech nhw ac yn beryglus, ond fe ddeithon nhw, ymdrechwch I ddod o ran ein hoedfa ni ar prynhawn Sul. Ond nid yw e'n drist I ddweud, dyna ymdrech yw dod ar prynhawn Sul. Lle gellir bod adref efallai yn ymlacio, yn cael gorffwys. O, gellir cyfiawnhau hyn mor hwydd, ond beth mae'n dweud? Ymdrechwch, ymdrechwch. Mae eisiau gwneud ymdrech. Trowch I ffwrdd o'r holl esgusodio pam na ddylsech chi ddod. Dewch at Grist. Mae'n od yn diwe. Dwi erioed wedi deall. Fyddwch chi byddai rhywun yn dweud bod nhw'n dioddef o diffyg sicrwydd neu beth bynnag. Ac eto bron byth yn yr oed fawn. Yn eich I feddwl. Dwi ddim yn siŵr. Os oes rhywun yn dioddef o diffyg sicrwydd am y mwyafrif o Cristnogion, mi fydd Satan yn dod ac yn peri hynny. Lle yw'r lle gorau I fod pan mae'r un drwg yn eich sibrwd am heion I chi? Ble yw'r man gorau tybiwn ni? Yn yr cwrdd, yn ei airau, gwrando'r bregeth, dyna lle gorau. Chi'n cael y fendydd, chi'n addoli gyda plant yr arglwydd. A'r un sy'n ceisio iachawdwriaeth, os yw hwn neu hon o ddifrif am geisio iachawdwriaeth, I chi'n meddwl, ble ddyle'r rhain fod? Os yw'r rhain o ddifrif, maen nhw'n mynd I ddod i'r oedfa, maen nhw'n mynd I wrando ar y pregethu, maen nhw'n mynd I wrando ac yn gofyn I ddiw bydd graslon o tyrda fi, helpa fi ddeall. Mae eisiau ymdrech, mae eisiau triol eich gorau I ymdrechu fod yno. Dewch i'r man lle dyrchefyr Iesu Grist. Dyna ddyfal barhad a theirineb ar ran y ddau claf yma. Roedd rhai hyd yn oed yn ceisio I tawelu nhw. Mae hwnna hyd yn oed yn anodd. Oedd yn ddigon anodd i'r ddau ddall I gyrraedd ochr y lôn ar y fan pan dath Iesu heibio. Ond ar ben hynny mae ganddyn nhw'r dorf crefyddol siwr fod rhai ohonyn nhw yn dweud oedd nhw, byddwch dawel, pidwch â amharu ar yr Iesu ac yn trial cael nhw I byd o dweud yn byd. Ond beth ni'n darllen? Fe wnaethon nhw barhau a mwy na hynny, a dod 31 ar dyrfa I cyrraeddodd hwynt fel y tawent, a be maen nhw'n gwneud? Hwythau a lefasant fwy. Gan ddywedyd arglwydd fab Dafydd, trigar ha wrthym. Dyn nhw ddim yn gwrando. Dwi'n gwybod pam. O'n nhw eisiau iachad. O'n nhw eisiau derbyn yr iachad. Felly maen nhw'n llefen yn uwch a mwy. O pan fydd teulu efallai neu cyfeillio neu cydweithwyr yn eich rwystro chi. Pan ddaw'r un drwg a'ch temptio a sibrwd yr holl bethau negyddol byddai'n dod i'ch rhan os yn dilyn a cheisio Iesu Grist. Beth yw'r cyngor fan hyn? Dyfal barhewch, ceisiwch, gosodwch eich hunan yn y man cywir ar ochr y lôn, yn yr oedfa. Mewn un blwydd, un brawddeg, dyna ddeallusrwydd, fe alwont ar Iesu Grist ac fe alwon nhw fe arglwydd. O, mae yna sawl un yn proffesu dydau hyn sydd yn gwrthod arglwyddiaeth Crist arnynt. Wel, beth I ni yn gallu dweud yw dyw'r rheini ddim wedi deall yr efengil. Os nad yw Crist yn arglwydd, dyw e ddim yn waredwr. Dyna'n digon syml, sy'n eisiau dadlem hellach. Os eisiau dadlem hynny, mae yna rhywbeth mawr o'i le. Mae yna ddiffyg dealltwriaeth llwyr. Mae e trwydd I draw yn yr ysgrythyr, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n arglwydd ac yn waredwr, ac mae'r rhain wedi deall e. Maen nhw'n galw yn arglwydd. Arglwydd, fab Dafydd y Meseia, trigar ha wrthym. Maen nhw wedi deall o'r cychwyn. Mae'n gwybod am beth ddylsent ofyn. Maen nhw'n deall yn iawn. Mae fel yr emyn, oedd flaen o ddiw rwy'n dyfod. Dychmygwch y ddau ddall ar ymyl y lôn. Oedd flaen o ddiw rwy'n dyfod.
bod yn dweud gan sefyll o hir bell. Dyn nhw ddim yn hir bell, maen nhw'n agos, ond yn ysbrydol maen nhw'n hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wyf yn ei geisio, a cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Dyna'r pam bod rhain yn gweiddi'n uwch i'ch ben y dorf. Sa'n nhw'n poeni be mae'r dorf yn ei feddwl. Dyn nhw'n poeni bod nhw'n dweud shush, bod o'n dawel, paid amharu ar yr Iesu. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n gweiddi to arglwydd, fab Dafydd, trigar hawr ddim. Dyna be maen nhw'n neud, maen nhw'n codi'r llais. Pam? Trigaredd i mi dyro. Pam? Rwy'n marw onys caf. Pechadur wyf, mi welaf o ddiw na allaf ddim. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog o bydd trigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf, drwy'n mywyd hyd fy medd. O hyd, ond gweiddi pechais nid wyf yn heiddi hedd. Mi glywais gynt fod Iesu. Dychmygwch y ddau ddall yma. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod felly nawr, yn derbyn publicanod, neu allech chi dweud yn derbyn y deillion. Yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Allech chi ddychmygu fydd yr emyn yna yn siwtio'r ddoi yma i'r dim, yn galw o byd trigarog im. A beth oedd ymateb Iesu Grist? Beth oedd canlyniad y digwyddiad rhyfeddol yma? Wel, mae'n amlwg, 32 ymlaen. Ar Iesu a safodd ac a'i galwodd hwynt ac a ddywedodd, pa beth a wellysiwch ei wneithir ohono fi chwi? Dywedasant wrth o arglwydd a gored ein llyged ni. Ar Iesu a dosturiodd wrthynt ac a gyffyrddodd a'i llygaid. Ac yn ebrwydd y cafodd ei llygaid olwg a hwy a'i canlynasant ef. O, mae popeth fan hyn. Ein cyfrifoldeb ni i alw am drigaredd. Mae Crist yn gofyn beth yr ewyllesiant, ac yna ceir y cais yn amlwg, o, am weld. O, beth amdanoch chi, o na fyddech chi'n dod at Grist, hyn sydd mor wir, sawl sydd am iachad, fydd yn ei dderbyn. Dyna beth sy'n anhygoel. Mae pob un sydd am iachad yn cael iachad. Ysbrydol fan hyn. Sdim un enaid sydd eisiau cael maddeuant pechodau na fydd yn cael maddeuant pechodau. Dyna'r gwir. Os ych chi'n dod at Grist, ni fydd yn troi neb i ffwrdd. Fe fydd y maddau'r cyfan. Y cwestiwn mawr yw hyn. A ych chi eisiau maddeuant? A ych chi eisiau heddwch a Duw? Achos os ych chi yna dewch ato, galwch arno. Os am faddeuant pechodau, os am fywyd trygwyddol, y mae ar gael. O na ddowch i at Grist. Cyffyrddodd Crist ei llygaid ac yn syth a chawyd hwy. Cawsant ei golwg, ond hefyd ych chi'n gweld mae yna fwy na golwg fan hyn, maen nhw wedi deall. Maen nhw wedi deall y cyfan fan hyn. Maen nhw wedi cael golwg corfforol ac ysbrydol. Ac maen nhw'n dilyn ar Iesu, a hwy a'i canlyn nasant ef. O, dyna beth sy'n ar gollt ydy hyn i fe. Tybiwn ni. Mae yna rai yn honni bod nhw wedi cael y golwg, ond dydyn nhw ddim yn dilyn ar Iesu. Maen nhw'n dilyn rhyw grefydd ddynol sydd yn caniatáu beth bynnag, bydolrwydd, ond dydyn nhw ddim yn dilyn ar Iesu. I ni'n gweld fan hyn y ffrwyth yn syth. Y dechrau. Maen nhw'n dechrau'n syml. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dechrau ffeindio'u ffordd. Maen nhw'n codi ar eu traed ac maen nhw'n dilyn. Maen nhw'n gallu weld nawr. Dyn nhw'n gallu gweld dim byd o blaen. A nawr maen nhw'n deall, maen nhw'n gweld be maen nhw wedi bod yn teimlo dan eu traed nhw. Ac nawr maen nhw'n mynd yn simsan i ddechrau. Nawr maen nhw'n dilyn ar Iesu. Ond nid yna beth sy'n digwydd i'r Cristion. Pa mae'r enaid, pa mae'r pechadur wedi gweld eu bechod ac yn gweld trigaredd. Wyf yn ei geisio a cheisio eto wnaf trigaredd i mi dyro. Rwy'n marw onys caf. Ac mae'n dyheu am trigaredd. Ac mae'n dod at Grist. Mae'n teimlo fod presenoldeb Crist yn yr oedfa. Mae'n teimlo fod presenoldeb Crist yn yr ystafell. Ac mae'n dweud, o, ddiw bydd trigarog im, madder cyfan, golcha fi'n lan. Ac mae'n wyrth yn digwydd. Yn yr achos yma, mae'r Iesu'n cyffwrdd ei llyged. Ond yn achos yr enaid, beth sy'n digwydd, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi. Sut mae'n rhoi fedrwn ni ddim dweud? Trwy'r ysbryd glân. Mae'n peri fod y gallu i gredu ac ymddiried yng Nghrist. A beth sy'n digwydd? Mae'r baich yn syrthio, mae'r llygad yn agor. Chi'n deall, chi'n gweld y cyfan? Ac yna chi'n dweud, o, am ddilyn ar Iesu. O na fyddwn ni'n gallu ddilyn y gweddill fy mywyd. Dyna be mae'r Cristion yn neud.
Dyma'r ffrwythau sydd i'w weld. O beth amdano chi? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Dyna'r man cychwyn. Y man cychwyn yw deall eich bod chi'n ddall. Ac i ni'n byw mewn byd sydd â llen o dywyllwch yn cuddio i llygad nhw. Maen nhw'n naturiol ddall. Mae'r un drwg yn ei dallu nhw'n fwy. Ac mae e fel petai na len o ddallineb wedi dod ar draws cymdeithas. Mae e mor dywyll. Ond unwaith i chi wedi dechrau gweld hynny trwy ras a gwaith yr ysbryd glân bod chi wedi deall eich cyflwr, gweithwch allan. Gweithwch allan, o Dduw, byd garog i. A gwele dau ddeillion yn eistedd ar fin y ffordd pan glywsant fod yr Iesu yn myned heibio a lefasant gan ddywedyd arglwydd fab Dafydd trigar ha wrthym. Gadewch i ni fyddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ein nerth yn gallu iachau, ond hefyd yn gallu iachau yr enaid. Ac yn gweddio Dduw byddi ti trwy nerth yr ysbryd glân yn agor llygaid y deillion i weld eu hangen am waredwr. Ac o Dduw am ddyddiau pan y bydd y llen o dywyllwch ac anghrediniaeth yn cael ei chodi. Ac y bydd y wlad yma unwaith eto, trwy dy ras di yn cael profi i weld rhyfeddod iachawdwriaeth. Ac y bydd na ganu a molianu ar hyd y wlad o un pen o'r wlad i'r llall. O Dduw, teir gweithio yn ein plith, tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu Emyri 571. Boed fy mywyd oll yn ddiolch, dim ond diolch yw fy lle, ni wna gwaredigaeth ragor i greadur I syne, gallu'r nefoedd oedd am daliodd I i'r lan. 571 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.